إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Suatu iman rahimakumullah, manusia itu disebut sebagai hamba, abdun. Disebut abdun, dia tidak bisa berdiri sendiri, harus ada idofah. Dia itu menghamba, menyembah pada siapa. Makanya di dalam Islam, Abdullah, hamba Allah itu adalah sebutan yang paling bagus, nama yang paling indah. Tapi ketika diidofatkan pada yang lain, seperti dalam hadis Ta'isa Abdul Dinar wa Dirham, celaka hamba dinar dan dirham, menunjukkan paling jelek. Nah, kaitannya bukan masalah hambanya, tetapi apa yang disembahnya. Karena hamba itu adalah fitrah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada manusia. Di antara bentuk manusia sebagai hamba itu adalah manusia itu mudah dan butuh untuk mengikuti sesuatu. Jadi manusia paling gampang nuturkeun. Bahkan cara belajar anak kecil itu paling mudah adalah imitasi, meniru, nuturkeun nurutan menjadi kolot atau batur atau saha we nu gampang dituturkeun. Karena memang sifat fitrahnya adalah abdun, yaitu mengikuti. Nah, sesuai dengan perkembangan Allah Subhanahu wa taala memberikan akal, maka akal inilah yang memberikan manusia ikatan al-imsak, menahan diri supaya dia itu bisa mengikuti apa yang benar dan tidak mengikuti apa yang salah. Tong nepikeun kamaksakeun nalika teu kaharti ku akal nu kadituna bakal jadi tahayul. Nah, justru dengan kemampuan akal inilah manusia itu berhenti untuk tidak melakukan sesuatu yang jelek. Karena itu disebut dengan al-imsak atau al-aql, mengikat. Nah, ibadah maka manusia itu mengikuti terus, mengikuti dalam sesuatu yang dia itu sukai, yang dia butuhkan, yang dia yakini sebagai suatu kebenaran. Tapi suatu waktu ketika yang diikutinya adalah kejelekan, hawa nafsu, orang-orang yang musyrik, orang-orang yang berdosa, maka itu semua yang diikuti dan yang mengikuti itu dalit, istilah Sunda layunnya, ketika seseorang itu mengikuti dan diikuti. Tapi suatu waktu anu nuturkeun jeung nu dituturkeun teh geuningan nepikeun ka pasea pambumbung pateuing-teuing kunaon nalikan sakapanggih. Nah, tinggal dina kasus anu nuju tayang di media kan geuningan teh lanjut nu ngayakeun pembunuhan teh nepikeun ka 15 orang itu dipariksa jadi tersangka teh. Keur ngalakukeun mah silih rojong, silih nutupan, silih dukung, tapi aya nama kusabab rek dihukum patuduh-tuduh. Si eta nu nitah, maneh anu nembak. Si eta nu nutupan, maneh nu nyasatan, terus segitu. Karena manusia sekarang sudah dihadapkan pada konsekuensi dari mengikutinya. Teu silih rojong deui, teu silih dukung deui. Dikersakeun aya nu kahadean mah nu teu wau oge akon-akon eta teh luhur abdi. Tapi nalika kapanggih ku polisi aya perkara anu goreng kriminal, aya dulur oge nepi ka teu daek diaktu dulur lain tapi lain dulurna sieun kabawa. Maka ikhwati rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala di ayat 165 mengatakan di antara manusia itu ada orang-orang yang menyembah, menjadikan bandingan bagi Allah Subhanahu wa taala, bahkan mencintainya itu melebihi dari mencintai Allah. Nah, kemudian di ayat tersebut nanti kalau orang-orang yang zalim itu ketika melihat adab
ketika melihat adab dari Allah Subhanahu wa taala, mereka bahwa yakin bahwa semua kuasa dan kekuatan itu milik Allah Subhanahu wa taala, iraha ta ieu disebut teh ittabarra alladziina tubi'u minal ladziina taba'u, ketika orang-orang yang mengikuti berlepas diri, bercuci tangan dari orang-orang yang diikutinya. Kapan ini? Kata Imam Al-Baghawi, yakni yaumul qiyamati, yaitu pada hari kiamat. Nah, penyiksaan, balitungan hisab mah ya jama-jama teh silih lepas tangan. Teuing urang mah teu nitamani nuturkeun. Cek anu dituturkeun. Cek anu nutur da urang oge mun maneh teu kitu mah moal nuturkeun. Nah, terus kayak gitu. Bahkan di dalam suatu ayat dikatakan yang paling jelas perlakuan seperti ini adalah antara setan dengan manusia yang mengikuti hawa nafsu. Sampai dalam surah Qaf dikatakan sebenarnya aku tidak mengikutimu, aku tidak mengajakmu, tetapi engkau yang mengikutiku. Kata Allah, la tahtasimu ladayya. Nah, udah kalian tidak perlu berselisih, bertengkar. Qad qadamtu ilaikum, aku dulu di dunia sudah lebih dahulu memberikan kepada kalian bil wa'in, ancaman. Jadi rek nu dituturkeun, rek nu nuturkeun oge baheula dunya geus dipepelingan. Dina nalika si pepelingan ayeuna kabuktian nu dituturkeun goreng, nu nuturkeun oge goreng. Maka sikap tabarri ini jelek ketika kita dihadapkan pada suatu kejelekan. Tapi sifat tabarri ketika di dunia karena dari berlepas diri dari kemusyrikan itu yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh sederhana dalam surat Al-Bara'ah, bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Nah, cuci tangannya, berlepas dirinya Allah dan Rasulnya dari orang-orang yang kalian adakan perjanjian dari orang musyrik. Sama halus. Tawa seperti Nabi Ibrahim dan orang-orang yang beriman mengikutinya dalam surat Al-Mumtahanah ayat 4. Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Kami itu berlepas diri, cuci tangan dari apa yang kalian sembah, kalian ibadahi. Tah dina perkara-perkara nu kitu mah geus tinggalkeun we. Jangan sampai ada celah toleransi sedikit pun. Tong nepikeun ka urang sadayana katalian keneh. Sabab engke dina nalika di akhirat dituntut hisabanana bariun itu sudah tidak lagi bermanfaat. Wa timar rahimakumullah tong nepikeun ka katalian ku perkara-perkara muslim. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan wara'ul adzaba, dan mereka itu sudah melihat siksaannya. Wa taqatta'at bihimul asbab, dan terputuslah segala penyebab, segala macam sebab keterikatan. Yaitu awaslatu, yaitu penghubung-penghubung alati kanu yatawassaluna biha fid dunya, yang mereka itu ketika di dunia itu katalian min rahimin, sebab katalian darah, wa ghairihi atau yang lainnya seperti dulur, pamimpin dan sebagainya. Maka ikhwati rahimakumullah, nu dipingpin teh eta teh ngaharepkeun perlindungan ti nu mimpin, anu mimpin ngaharepkeun dukungan ti nu dipimpin. Lamun misalna duanana salah, cek anu dipimpin teh kan abdi mah nuturkeun anjeun, anjeun nu kudu tanggung jawab. Cek anu dipimpin teh sebenarnya nya bantuan atuh. Kata dina nalika kitu mah berak-berakan seperti itu. Kenapa? Karena sesama manusia itu tidak bisa melindungi satu sama lain. Hanya Allah Subhanahu wa taala wali yang sebenarnya. Maka ketika manusia disebut sebagai Abdullah,
jaminannya itu pasti, tidak akan ada yang tidak lepas dari perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Maka sikap penghambaan ini adalah yang modal yang paling mulia ketika diberikan pada Allah Subhanahu wa taala karena memang haknya. Tapi sifat penghambaan manusia ini menjadi sesuatu yang paling menjijikkan ketika diberikan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah laqad karamna bani Adam. Kami telah memuliakan anak Adam. Sekarang anak Adam justru malah merendahkan diri dengan mengikuti kepada yang lain selain Allah Subhanahu wa taala. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.